Kuacda, kuaca dueth cieŋda. Jɛn mɔ la wä nɛnɛ kɔn. Kɔn i̱ ti ti cual Nuɔri. Kɔn ti kɔn rɛy ko̱o̱r mi tɛr kɛ kɔn. Gua̱n tɛr mi ci rɔɔdɛ rialikä. Kä lat gua̱n tɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö jɛn bɛ na da̱a̱k. Kɛ mi cɛ na da̱a̱k bɛ kulɛ win. Kɔn kɛ kɔr juɔkni da̱ŋ jɔk ti ci wä. Canɛ tekɛ kɛ tëë canɛ liŋ cäŋ i̱ dan wä nɛnɛ tëë kɛ nɛy ti ca nööŋ ti kap kɛ na. Canɛ liŋ ruac mɔ ciɛ ji̱ di̱t. Canɛ ruac thi̱n kɛ kui̱ kä wä ba cieŋ ba gaŋ. Ɛn tëëkɛ nɛy lar tɛ lɔc. Nɛy ti la ruac nɛy lar tɛ lɔc. Kɛ nyit ti cieŋdä, nyit ti dhɔaar duany. Nyit ti dhɔaar duany tɔ. Cikɛ lat mi li̱i̱dä lo̱ŋ kɔ dhɔr a gaŋ. Thilɛ kɛ thok piny. Ŋuan kɛn cien ciöt kɛn, cien mi ɛn kuɛn ciöt kɛn ŋuan kɛ. Mi tëëk mi tëë dhɔr a da̱a̱k kɛn a lo̱k. Kɛn lɛt kɛn a päl kä Europe, kä Australia, US and Canada. Kɔn dee dhɔr a däk ɔ, lɛ kɛn wi̱diɛn loc thi̱n. Mëë ci kɔn liŋ cäŋ ɛ wä nɛnɛ tëëkɛ mi dee na kɛp kä Matar. Nyi ti canɛ lɛ thi̱n kiɛ kɔn ji̱ community kä nɛmɛ canɛ lɛ thi̱n. Canɛ luɔ̱ŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋni. Detail kɛ kɔn kɛn kɔn ku lat kɔn kɛ ti kɔn kɛ mi kilɛ kɛl. Mec kilɛ mɛn ji̱ kɔn. Ɛ mec kilɛ duŋ IO, IO dääk in cɛ rɔɔd dääk ɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ dee na kɛp cäŋ ɛ mëë liŋ kɔn ɛ tëk mëë kɛp na. IO cɛ rɔɔd dääk, IO tëk gurum rɛw, tëk IO mɛ mi tekɛ hotel ɛ. Mɛ kuäär yɛn ɛ thok cuɔ luaakɛ kɛ dɛm buɔ̱m bi di̱i̱t kɛ yiëë dak. IO mɛ ja thi̱n ti gat a do̱r a tuuc ci̱i̱ni ti kɛ thi̱n ti ben car wi̱c tuɔɔr ti kɛ thi̱n. Kä nɛy ti kɛ nɛy ti min lät kɛnɛ ci kɛn go̱r ɣöö cieŋ ba gak. Kɛ ji̱ business kɛ ti lar ni business. Kɛ kui̱ nɛn ti mithkini tɔ. Mɛn kɛn gaat ca juɔc dɔɔr tɔ. Ɛ kɛn nɛy ni kɔn ku kɛn lia̱a̱diɛn ku kɛn li̱i̱n jɔɔc. Jɛ kɛn ŋuak jɛ kɛn kuak jɛ kä gua̱n tɛr. Nɔmɔ cäŋ ɛ jɛn ɛ yi tuɔɔk ciɛ mandan. Cia jɛ ŋa̱c bä wä nɛnɛ, thok cuɔ luaak. Cɛ ba cɛ bo̱o̱ni. Cɛ kɛ bä, ca kɛ bä cɔn kä Gambɛlɛ, Gambɛlɛ mi la dhɔran. Ca kɛ rɛt in Kiir mɔ, Kiir gan Kiir mɔ. Ci bo̱o̱ni cup ni ɣä ma ka̱t. Ɛn bä dee kɔn thiec rɔ ɛ wä nɛnɛ gaari ɛn tëkdan. Tëkdan ci kɔn ɛna. Ram mi kɔk kɔn ɛn pal gɛr Kuoth ɛmɛ ɛn ta̱a̱ kɛ la̱a̱ny däm mi cä kɛk in. Cäŋ ni gat ɛn Nathir cɛ dee kɔrɔ mi ŋuɔ̱t ɛ tëk. Kɛ tëk dee tëk ɛn cakɛ Kuoth. Puɔ̱ny maar kɛn gua̱a̱r. Thilɛ rat dee den cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ala wä jɛn bä kɔk. Ɛn täämɛ to bring this point to the point go̱r wä nɛnɛ dee yɛn dee kɔn liŋ ɛ jɛ jɛn. Kɔn canɛ ŋa̱c wä nɛnɛ tëkɛ warɛgak mi ji̱ bä raar. Mi ca gɔ̱r ɛ ca Gatluak Lɛw Thiɛp ca gɛr. Gatluak Lɛw Thiɛp ca gɛr, kä ca gɛr kɛ Gatluak Yien. Kɔn can ruac ëë ca lat cäŋ ëë wun di̱i̱t. Gua̱ndan, kä gua̱ndɔɔŋdan, ni ɣöth gua̱ndɔɔŋ kuur. Canɛ liŋ. Mi bi ben cieŋdan, mi bi kɔn min da̱a̱k kä ca go̱r. Kumɛ Junub mɔ luɔr jɛ kä Nathir. Kiɛ kä Eastern Nuɔr. Kän tamɛ jiäk kɔn ŋu thi̱n. Tëë mi canɛ jiäk, tëë mi ci rɔ gɛr. Tëkɛ walɛ dan ɛ kɔn gaat kɛ jɛ gɔaa ni jɛn kä tëk walɛ kä. Ɛ ta̱a̱ mi ci tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛ dho̱o̱l wut ɛmɛ mɛ a nööŋ jɛ kɛ ɣöö kɔn ba kɔn mi da̱k. Ɛ ɣän i̱ yɛn cual ni yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn. Cäŋ ni America mɛ mɛ ri nɛy thi̱nɛ. Ca kuäär ɛ gɛr kɛ mi ri na rɛy ko̱o̱r. Mi ri na ko̱o̱r ca kuäär gɛr. Rɛy thiath ɛ kä. La ca go̱r kɛ kuäär ɛmɔ. Ba gɛr mi cäŋ kɛl a ci ko̱r in tɛ̈r kɛ cɛ thuɔ̱k. Gurup ɛmɛ mɛ te kä hotel ɛ kä Adith kä Gambɛlɛ. Cikɛ nɛ kɔn. Ram mi tekɛ recommendation kä mɛ a ram mɛ ba nööŋ ɛ Dɛŋ Buɔ̱m mi di̱i̱t. Gat a i̱ ɣöö bä tin te kä diaspora wanɛ mɛ. Ci kɛn ɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ mi ci nɔmɔ jɛn i̱ ba la̱t. Ɛn ruac cɛ ruac kä political level. Ɛn ruac ɛ kɛ kui̱ cieŋ. Dhɔran nani a ca dɛk. Ɛ wut ɛmɔ mɛ ca kuany ɔ. Mɛ ca nööŋ ɔ. Ɛ wut ɣɛl wi̱i̱ yɛt. Ɛn wi̱i̱ yɛt mi tɛk wi̱c dɔ̱diɛn bɛ naŋ thi̱n. Kiɛ bɛ te nhial a te nhial kiɛ a te wi̱c bɛ naŋ thi̱n. A ci cuk bä lɛn nɛn. Kɛ kɔn ci kɔn wi̱c dee kɛ kɔn banɛ nyieeny kärɔ. Täämɛ an raan ji̱n ci dee liɛŋ niɛn luk in luɔkɛ. Luk in luɔkɛ täämɛ kä Jubɛ. Kä puɔl, kä ko̱r ëë ca tɛɛr kä Nathir, cɛ political arena duŋ South Sudan cɛ ciëëny. Ɛ ber duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛn täämɛ Nathir ɛ jɛ la example. Ŋi̱i̱c tuɔɔk kä Nathir. Kɔn bä, dee raan ɛ guic ɣöö nɛnɛ, another way. Dee raan ɛ guic ɣöö problem. Lakin, nyɛɛt ɛn mɔ kɔn wä cuɔ̱ŋ bum. Bi kɔn wian ɛ ri gɔw bi kɔn ɛ wen ɛ. Kɛ kumɛ Junub mɔ. Thilɛ ram mi Junubi. Mi raan South Sudan. Mi pɛl, mi ŋäc kumɛ. Dee Nuɔ̱ɔ̱r mi Nuɔ̱ɔ̱r Nathir, thilɛ jɛ. Ɣän ruacdan go̱r ɣöö nɛnɛ bä lat kɔn la ruac mi ciek ciek. Ɛ ɣöö kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. The community. Ɛ ɣän kɔn cual yɛ ɣöö kɔn dee kɔn petition dee kɔn gɔ̱r. Dee kɔn petition gɔ̱r. Ɛ wut ɛmɔ mɛ ca ka̱m buɔ̱m Riɛk Macar ɔ. Dee jiö ram mɛ ci nɛ go̱r. Wut ɛmɛ ɛn wɛl Gatluak Lɛw Thiɛp ɛmɛ, ɛ jɛn kuäär a bakɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Lot ɣöö nɛnɛ, ɛ mɛl mi ci ko̱r ɛmɛ ci thuɔ̱k. Cä ci ko̱r thuɔ̱k ba gɛr. Mɛn dɔ̱diɛn gaarɛ kä kɔn product duŋ SPLA kiɛ SPLM. Kumɛ SPLA mëëdan kiɛ SPLM gaarɛ thilɛ commissioner ti la kuanykɛ, thilɛ governor ti la kuanykɛ. La kuanykɛ ni area commander mi dec bɛ kulɛ lät kɛɛl. Kɛ cim ni da̱a̱ wi̱c. Kɛ cim ni da̱a̱ wi̱c ni kɔn thilɛ gua̱a̱th wäk thi̱n. Cäŋ ni mëëdan mëë li Nyany Tuur kɛnɛ SPLA mëë li kɛn nyieny. Kɛ dhaman dak. Mi ci ji̱ Nyany Tuur cikɛ na juc bikɛ bi lät kɛ kuɔr wec tɔ̱ kɛ. Mi ci ji̱ SPLA cikɛ ji̱ Nyany Tuur thiac. Bikɛ bi lät kɛ kua̱r tɔ̱ kɛ. Ɛmɛn mëë ci ro̱l cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛmät. Ɛ kum dak wi̱c naan ciɛ mi la gɛrkɛ. Kä ɛ direct democracy mi la ram a kuanykɛ. Thok dhuaariɛn thuɔ̱k jɛ ni kä gat tuɔ̱k. An ram mi ci kɔn jiɛɛn ci wä ci jal ci wä rɛy duaar miɛdan. Biɛ ŋa̱c iwä nɛnɛ mi gɔ̱r kɛ ji̱ walɛ ji̱n ba i̱ gɔ̱r gat tuɔ̱kdun. Puɔ̱ny gat tuɔ̱k kä jɛn gua̱a̱th tuɔ̱k ji̱ thi̱n. Bi kulɛ wä kɛɛr bi kulɛ wä kä bok kɛ bok. Marɛ ni wi̱i̱ ti ŋuan. Mi cuk kä bok ti wä kä district. Ba district dun ba kulɛ ŋa̱c wä district mɛ. District mɛ bɛ wi̱c mɔ mɛ te wi̱c ri kɛɛr thi̱n ɔ bɛ wä nyɔk mi bɛ wä indicate. Kɛɛr yɔ bɛ gaa tuni bɛ kä wä indicate mɛ mi na cop ba wä nɛ mi cäŋ ca näŋ di ji̱ nath kärɛ. Ba kä bɛ ru ba nuŋ ŋuɔr kɛn guur bi kɛn wä jiäŋ cäŋ. Ɛ system mi kuɛ exist ni wal. Ciɛ cak Salva Kiir kä ciɛ cak John Garang. Ɛ ɣän ikɔn mi niŋ kɔn lar kɔn walɛ. Dägri ca gɔrɔ ɛ wut yal wä yet kɔn banɛ tɛn dɔŋ. Kä ciɛ wä ti kɔn ɛ gɛnith. Kumɛ däm muɔm ti thin. Lakin ɛ wä jɛn bɛ dhɔran bɛ bi ndaak. Kä kɔn kɔn ɛ gaat kɔn cuöt. Dee muɔm mi di̱i̱t thok cuɔ luaak do̱ra tuuci bäm car. Kɛ gaat jiök ti cam jiɛc gaat. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ya jamaa. Thilɛ wec mi ca cak. Mi ci wec in di̱i̱t inaan mi dee thil cuer, dee thil pɛth, dee thil nyuɔn, dee thil cam jiɛc, dee thil ram mi dual dual. Nɛ tɔk ni kɛ Kuoth a cak rɛy nak. Ɛ cak ni puɔ̱ny gan ku kärɔadu. Biɛ jek tëë gat mi lo̱k la̱t. Tëë gat mi dual dual kä dɔ̱ŋ ji̱n wä köör. Nɛ Nuäri a lar jiɛ jiɛ tuc. Ɛ ɣän kɔn mɛn dee kɔn mɛn dee lar yɛ. Ɛ gaŋ wecdan di̱t ni jɛn kä dhɔr bɔ ca däk kä dɔr ci gua̱a̱ ɛn gua̱a̱ ŋɛn ŋɛn ti kɔn thi̱n gat ɛn a ca lɛ bi däk. Ɛn bä mat kɛ ruac. Gua̱a̱ len ni Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ, ruac gua̱a̱ len ni Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ i̱ cɛ lat cäŋ ëëdan ɣöö nɛnɛ nɛmɛ. Ram mi bä kɛ ɣöö bɛ more decision bɛ bi no̱o̱ŋ. Ey, gat ci kɔn ci ŋuɔ̱cɛ. Ɣän ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Gatluak Yien bɛ jɛ mɔ i̱ tëëkɛ mi lo̱kä kä jɛ. I̱ kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ particular thing, lakin ciɛ jɛ, lakin duɔ̱ɔ̱m ci ben kɛ jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱m bi dhɔran bɛ da̱a̱k. Bɛ duɔ̱ɔ̱m bi dhɔran bɛ da̱a̱k kɔn mi wä kɔrɛ wä da̱a̱k run. Ci gua̱n tɛɛr ci win kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr min tëë thi̱n run diaal i̱ ti. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn da̱a̱k. Ku kɔn tëë dhol i̱ Nathɛr da̱a̱n di ti cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ tɛn tɔm kɛ cuäär ka duel i̱ kɛ. Ni Amerika ti kɔn thi̱n ɛ. Ka thi̱n kä mi cikɛ di̱th a thiëërä. Ca kɛ guic ɛ mi li yɛn a liŋ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Lat diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn mi wa kɔn wa dhɔran wä däk. Bi bɛ kula survive bä lo̱k. Ta̱a̱ raan ɛ nɛɛni ca kɛ cië man inäk kä ti ca̱a̱r mi yiëë na thi̱n. Kä ŋotdɛ. Kuɔ pɛ bɛr mɛ i̱ cië man näk ram mɔ dee yɛn guic la ram mɔ dee di. Ɣän ɛ jɛn kä bɛr no̱o̱ŋ yɛ ɛ ɣöö kɔn. Thäm ni jɔwdan, jɔwdan thäm ni jɛ. Ɛ ɣöö ruac mɔ cakɛ lo̱k. Kä mi lip kɔn i̱ ko̱r mi tekɛ kɔn gadi ti kɛn kɛ network, network mɛ gɔr tho cuɔ luak. Tho cuɔ luak mi gɔr warɛgak bɛ warɛgak gɔr ɛ ɣöö li̱th tɔ̱ yɛ kɛ wä ti ba wä piɛk ria̱th nhiali kɛnɛ tɛk cɛ ri. Ti ba kɔn gul bɛ riac kɛ. Gat business dee lath nu kɛ tek nath gat. Mɛn dɔŋ ɛ wä nɛnɛ dhɔr mi ca wun mi nyuan kuany thi̱n. Gat cɛl cɛ wec mi ci ji̱k ci kɛn tek gat. Thok cuɔ luaak tëë ni ti ŋuan ti lɛ kɛn liŋ ni ciöt ɛ ŋa̱c jɛ in particular. Ɛ dhol bi ta̱a̱ lo̱k bo̱th ɛ gua̱l lo̱k bo̱th ɛ thil thok mi la lar. Dee ji̱ kac kac in bo̱o̱r in tämɛ kɛ thil ni dee ti thil mi dee thi̱n. Cäŋ luk ni ɛn gaat ni ɛn gaat cuɔ luaak cäŋ luk kä kärɔ cä luk ni ɛn dee ŋuɔk. Ɛ bɛ ŋäcɛ gaat man yaŋ col ɛ thi̱n kä Canada riek col kɔn ɛ kɛɛl kä America wanɛ. Ɛ cäŋ ni gua̱c ni ɛ riek kɛn ɛ yaŋ. Ti thok col cä luk ni ɛn cɛ dee ŋuɔk. Trust me. Ni wä wa kuany lakin ca kuany kɛ askria. Thilɛ kɔn cuɔc lakin power jakä kɔn. Power ja cieŋda. Ɛ ɣän kɔn gaŋ ni dhɔran. Gaŋ ni dhɔran. Wut jɔl wi̱i̱ yɛt. Dägri cɛ ŋun a bɛr a kɔl all the while. Bɛ area Nathɛr, area Nathɛr bɛ IO lose. Ci yɛn ji̱ IO. Ɛ ɣän yɛn ci ni ruɛt i̱ ɣän ɛnɛ bia dhɔran bia lose. Wut mi cɛ bi rɔ kɔl bi yɛn dhɔra bi yɛn lose. Kɛ kɔn ci nɛ ruɛt i̱ ɣän kɔn ba nyieny kärɔ. Ɛn nɔmɔ a jɛn go̱o̱r ɣän ɛn dee lat ci yɛn ŋuɛ caŋ ɛ ci yɛn lat. Cakɛ bɛ lät thi̱n ci nɛ cool down, ci nɛ put down. Täämɛ cia rɔ nyɔk. Dɛm buɔ̱m mi di̱i̱t cäŋ ni ciɛ Malɛk ŋäth ŋa̱th thi̱n. Puɔ̱ny ciɛ Malɛk diɛn ŋa̱ ŋäth bä ciɛ Malɛk. Ɛn dɛm buɔ̱m mi di̱i̱t. Kä do̱ra tuuc ci ɛŋa ŋäth mɔ kä ciɛ wäth. Ŋa dhɔr kan rin ca dee mi dee kɛ cuäär kan. Ɛn ruac mɔ jɛ ruac lat i̱ warɛgak ci ben raar ci nɛy rɛy jak. Mi tëëkɛ nɛy ti nhɔk ruacdä cä yɛ cɔl ɣöö ruac mɔ banɛ rɛy jak. Dho̱o̱l ɛmɛ mi jakä Mandɛɛŋ. Ɛ wut ɛmɛ mi tekä Mandɛɛŋ. Ëë gat Mandɛɛŋ. Ɛ kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ wut ɛmɔ ci kɛn wut ɛmɛ mi ca kuanyɛ. Raandan raan ci nyi liɛth bä. Kä raan ci waŋ. Kä ci nyi kɔaŋ kä ci buɔt. Ɛn ci yɛn ji̱ dhɔaarä ti cɛ mention. Ey, ti bi gɔaa ni ɣän ɛn ɛ yɛn bä ɛ cäŋ cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä ci nɛ lo̱k kɔn gaat duany ni kɔ̱kiɛn. Guic yɛn ɛ dee rɔ luɔt yɛ. Ɛn i̱ ciɛ jɛn kɔn ci kɔn ready ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ political war banɛ tɛth. Mëë ca lat kä Bentiu. Cɛ bi tuɔɔk kä lɛn kuany luath thuan. Ɣän nɔmɔ ɣän jɛn naan dee la̱r yɛ nyin tëë kä ŋuan kɛ. Ji̱n ji̱ raan di rɔɔdu päl piny. Kɛ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r bä mi go̱o̱ri di yɛ jek. Kɛ ni̱n diaal bän. Ci dee gɔaa ni wä nɛnɛ ji̱n i̱ bi duɔ̱ɔ̱r mi bi go̱o̱r mi bi cam walɛ. I̱ bi cieŋ di̱i̱t ɛmɛ kɛɛliw i̱ bi ɛ kɔakɛ jɛ. Gar ni mɔ ni jiɛk gar. Gar dämaar i̱ gat gua̱a̱r. Ɣän ɛ jɛ ruac in bɛ ɣä raar in go̱o̱r ɣöö bä bi kuën yɛ. Information mɔ ci kɔn ɛ jek. Kä ci information in gɔaa. Ɛ jɛn ɔ. Kɔn mi ci kɔn ram mi yɛ dɛm buɔ̱m mi di̱i̱t mi kɔn bi käc kä. Ram mi bi̱em ruan. Mi ci kɔn bi käc kä. Ci kɔn bia nɛy ti gɔw. Mi ci kɔn wut mi ciɛ kɛ wut mi ka ciɛ ti thok cuɔ luaak. Mi dual dual. Cäŋ ni gat mi naan in cual i̱ luaak naan. Ba gat naan ciɛ cial, ciɛ cial thok cul. Diɛw jɛ raal in tekɛ jɛ in la tɛɛr ɛ ko̱r. Kɛ dɔ̱ŋ kɛ yiey man. Kɛ thok cul kual i̱ buɔth. Nɛ ti cikɛ thiet kɛ dee kɛ kɔn li̱th. But politically mi cik raan rɔ ben kɛ duɔɔp mi dɔ̱diɛn, but ba cä la naan tɛɛ bi kɔrɔk ɛn wa yɛ ruac kɛ kui̱ cieŋ. Ɛn ɛ jɛ ruac naan ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee la̱r kɔn, kɔn ci kɔn ready ɣöö kɔn ba kɔn da̱k. Ba kɔn da̱k. Ci kɔn bi luäŋ. Thok cul, regime change jäl kɛ jɛ mɔ. Canɛ lo̱k. Gatluak Lew kɛnɛ Ka̱ŋ Makanɛ. Kɛ community mi naan in ku kɛn lɛ lead in ca gaat tin thuk. Bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Ɛn ɛ jɛ ruac naan in go̱o̱rä ɣöö bɛ kɛ raar kɛ run la wi̱i̱ a liŋ ni duɔ̱ɔ̱r ba duɔ̱ɔ̱r liŋ bi tha̱a̱ŋ nath. Bi raan wä ruac kä dɔ̱ŋ kui̱c mi naan yi tuɔɔk wut yual i̱ wi̱i̱ yɛt. Cɛ warɛgak cɛ ka̱m raar i̱ ɣöö cɛ Gatluak Lew cɛ woc. Ca lueek bä gat i̱ ɣa̱c ɣöö nɛmɛ cu lɛt. Bɛ dhɔra bɛ wä da̱k kä bi ɣa̱c ɣöö bɛ area bɛ lost. Ɛn ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ. Mi ciɛ wä nɛnɛ i̱ ca lɛ la duŋ business kä mi go̱rkɛ ni mi cam ga̱a̱rɛ. Derɛ tuɔɔk ni mëëdan mɛ John Garang mɛ yieth na kɛ jalap mëëdan. I̱ di cɔn di yɛ cɔn nɔŋ yɛ jalap kä Makal. Kɛnɛ Kurmɔ kiɛ kɛ Jubɛ. Di warɛgak gɔ̱r ji̱n area commanders kiɛ ji̱n zonal commander. Di yɛ gɔ̱r bi yɛ gɔ̱r kɛ te dunɛ. Ro̱l John Garang ëëdan dee lɛt. Yɛ puɔ̱ny jɛn thok col dɔ̱ŋ ruac mɛ ciaarɛ jɛ bɛ wä liŋ. Thok col ji̱n mëëdan mëë kɛ kɔn ji̱ duaar mëëdan nɔmɔ la lat. Täämɛ mi ci nɔmɔ ɛ jɛn go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ liŋ. Niɛn li̱th cɛ ca naŋ. La ɣɔw yɔl te ca naŋ cikɛ cop. Cikɛ cop. Ɛn i̱ tëk helicopter ti cia nɛn ti ci land somewhere wal. Ti nyiŋ tɛt ti cuɔp bucket. Ma jɛ lieth ɛ pan naŋ kä Gambɛl pan gat. Kɔ thil lieth bä kä Jubɛ. Kä lieth kui̱ Thudan wanɛ mi ca gä. Kɔn ŋut dee kɔn mi nɔmɔ la riɛm kɔn ci kɔn pay ben duaar nɛ. Ɛmɛ ci ben ɔ dee kula tueth ɛn ca kɔn tueth raan. Kiɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu te kɔn ɔ gat kɔn gat ki̱i̱r. Lɛ kɔn ram kɛl ɛ jakä ja̱ bɛ kɔn destroy. Kä bi ram mi ben i̱ biɛtdɛ. Wuni tëëkɛ mi la luɔthkɛ mi cuali ɣöö nɛnɛ ci na bi cop kä ba cieŋ ba destroy. Tëëdɛ riet mi a lar mëëdan raandan kɛl mi cien ciötdɛ bi lɛ mention kɛ ɣöö tëë rɛy riŋni. Cä na jiök ɣöö nɛnɛ ɣän dee rɛ ku kɔak. Ɣän dee rɛ ku kɔak. Lakin kä gaat kä gaat. Ɣän mi kuɔrɛ ku kɔak kä gaat kä. Wut ɛmɔ tämɛ cäŋ mɛ tëë rɛy riŋni mɔ. Ɛ mɛ tëë rɛy riŋni tin tëë thi̱n ɔn tämɛ. Tëëkɛ duer mi cɛ duer ci wee wut dhɔaar nak jɛ kui̱ cieŋdiɛn. Nɔmɔni jɛn na naath a lät gat. Ɛ nɛy tɔ̱ ci nɛy ti tɔ̱ ti rɛ gua̱n tɛ̈rɛ. Gat cäŋ li̱w raan gat ni ci kɔn dee lɛ pa̱r wee run gat. Ɣän ɛ jɛ ruac naan go̱r ɣöö dee lat. Cieŋ mi ci ji̱ ka ruac. Ci cieŋ cum ca lar kɔn ba ŋi̱i̱c rat ɣöö nɛnɛ gaat ciek ti wa jek kɛn guɔ̱r. Ba ŋa̱r ŋa̱r jiök i̱ wath. Kä ɣän ɛ la ta̱a̱dä min tekɛ Nuäär ti cual Nuäär ci lieth kɛ Nuäär gɔp kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ wä ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ci kɛn ɛ te rɛy duɔ̱ɔ̱r mi kui̱c kɛ luɔt. Ci kɛn te rɛy duɔ̱ɔ̱r mi kui̱c kɛ luɔt. Ɛ cäŋ mɛ yiëë nakä Junubä. Tëëkɛ ri̱th ɛn mi nyiɛɛr kɛ kɔn. Duundɛ ɣöö thiec rɔ ɣöö nɛnɛ ɣän. Mi cäŋ kɔak kiɛ buɔth gua̱n tɛ̈r ba päl. Ɣän i̱ jɛɛn ɛmɔ ala ɣöö nɛnɛ kɔn cuanɛ wä naŋ thok dueli i̱ wut ɛmɛ mɛ wa ɛ mi ca cɔl ɛ walɛ kä ba bi tɛn dɔɔn ɛ kua tɛn dɔɔn ɛ kui̱ kɛ ɣöö i̱ thok duel cieny ŋu, i̱ thok duel cieny ŋu mɔ tëë mi lo̱k thi̱n ciɛ jɛ ŋuɔ̱t. Ciɛ ŋuɔ̱t kɔn kɛ kɔn kɛn. Lo̱k kɔn mi bi kɔn da̱k. Wuni ti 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 cä yi cä ciöt kɛn mention ti ti kua drive ti wut yɔal i̱ yiey dak. Cikɛ nɛy ti gɔw. Thok col. Dɛm buɔ̱m mi dit. Ben car. Lora tuci. Nɛy ti kɛ cam jiɛc. Kɛ kɛn nööŋ ram ɛmɛ ti. Ram ɛmɛ a lɔ̱ŋ. Ɛ gatdan mi gɔaa bɛ gua̱a̱th jiäk cäŋ kɛl. Ku ni̱n tëëk ŋuan. Kɛ dhaman ɛmɛ cuɔ̱ŋnɛ kɔr gat lual lɛw. Kɛnɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ. Run. Mɔ kɛnɛ wä kuɔk thi̱n no̱o̱ŋ kɛnɛ kɛ buɔ̱m. Bi kɔn ŋäc jiön nɔ. Ko̱r. Min ku kɔn pär ben ɛ ɣöö ci community dan cɛ bi gak. Nɛy tëë ca käp kä matar cäŋ ëë ti gak guaŋ cuɔ bäkɛl ti kɛ thi̱n. Ti ri̱wdiɛn kɛ gaat dämaari. Lakin ɛn wä nuɔ̱ɔ̱rä baarɛ cieŋ ŋa̱cɛ rɛ cieŋ. Kä ŋa̱cɛ rɛk. Kä ŋa̱cɛ kum. Thilɛ mi dee piɛn ɣöö dee raan jiön ɛmɛ ciɛ dun ciɛ cuɔ̱n. Ŋu cuɔ̱n ŋu ciɛ li̱w. Kä cieŋ ŋu di cieŋ kɔk. Ɣän ɛ jɛn ɛmɔ. Yɛn gat a ɣöö tin te kä Midwest wanɛ mɛ kiɛ tin te kä diaspora. Ɛ ɣän yɛn kamɛ warɛgak raar jiök ɛ wi̱i̱ yɛt ɛ wä nɛnɛ. Mi thilɛ intention kä ɣöö bɛ däk. Kä area duŋ Nathir a ku warɛgak mɔ a ku record as soon as possible. Kɔn ji̱ community kä bi nɛy bi raar kɛ warɛgak. Mi ci nɛ mat kɛ cän mɛ ruac ɛ yɛmɛ ɣöö cä ruac kɛ ji̱ cieŋ na ŋa̱c ɛmɛn tuɔɔk. Ram ɛmɔ wä yɛn ɛ wä nööŋ. Bɛ cɛ wut mi a ca kɔn cɔl i̱ mëëdan kä Luŋ Cuk. Mi ca wä nööŋ ɛ puɔth ɛ gan yɛ kiɛɛr. Mëë ji̱ Luŋ Cuk ɛ lar ɣöö nɛnɛ ɔ nööŋ yɛ gɛn gan yɛ kiɛɛr nööŋ yɛn ram mi ram ɛ buɔ̱m. Ca juɔ a kut te nhial ca lɛ ben piny. Wur mɛ ca ben record mëëdan kän ben. Ɛ jɛn good example di lat yɛ. Cɛ ji̱n kɛ luɔc yɛn bɛc. Kɔn kɛn i̱ lo̱k kat ki̱i̱r kɛ ca ɛ wee ca i̱ kuany yɛ wrong time. Cu mi ci nɛmɛ cu accept. Kɛ ɣöö kɔn ci dhɔra mɛn ti mɛn kɔ thi̱n kɛ gaatkɔ kɛ gua̱nikɔ kɛ manikɔ di̱t ni jɛn kä ji̱. I̱ kun thɔl na jiök mëëdan wä nɛnɛ liɛɛr ram kɛl gɔaa ni jɛn kɛ da̱k wec. Kɛ wi̱c mëë da̱k mɛ nhiam ci ji̱ kɛ wec cia gua̱a̱c ya wä thi̱n ci yɛn luny jɔk yɛn diaal. Bi nɛɛkun nyuan kɛnɛ da̱a̱rkun. In dee raan gat mi bumbum ni dieth run bi wä duɔth wi̱c ɛmɔ. Kä bi gaatkun bä wä ŋi̱i̱c ni ro̱o̱l nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ci kɛn gɔɔy cieŋdun ci kɛn bi ŋa̱c. Kɔ ŋäc kɔn ɣöö nɛnɛ raan ci Kuoth cak la bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi li̱w. Gɔaa ni lia̱a̱ ram kɛl kä da̱k wec. Gɔaa ni ɣöö ba wec gaŋ. Gaari. Wecdan ɛmɔ di̱t jɛn kä ram, di̱t jɛn kä individual kä kɔn. Ci kua̱r buɔ̱m buɔ̱m ci ben ci ruec. Ti ciöt kɛn kɛn ŋot ti. Cakɛ kɛ mɛn wal ɛn wi̱i̱ kä ŋa̱t di. La ni ɛn wi̱i̱ kä diktuur bi ɛ wä ji̱k ba wee ji̱ raan wi̱nit bi ciöt kua̱r ɛmɔ bi ɛ wä lar. Dieth kɛ mɛn ti cɛ mani kɔn. Kä mɛn kɛk kɛ wee ci wecdan ji̱ kɛn gaŋ. Ɛn jɛ ŋua̱a̱dɛ nɔmɔ. Lat ni kɔn wä nɛnɛ tɛk ni̱i̱k ɛmɛ ca bi lat ɛmɛ buɔ̱m dɛm buɔ̱m bi di̱i̱t. Kɛnɛ ben car kɛ thok cuɔ luaak. Kɛ dhol ɛmɛ mi cuali dora tuci yɛ. Ɛ mi go̱r kɛ ni cɛ yio̱w kä hotel i̱ kɛ bi gɔl kirɔ. Nɔmɔ ci kɔn go̱r an mor. Cɛ bi lɛt. Ɛ jɛ ɛn mɔ. Ram wi̱i̱ ɛ kok thi̱n. Ji̱ ram bi ɛ kok thi̱n ɔ. Kɔn bakɛ diɛl kɛ ji̱. Ɛ jɛ ɛn mɔ. Mi tëëk ram mi dee tekɛ question ɛn bi ɛ thiec. Ɔ tämɛ cäŋ dɛr bä cä thiak bä jiɛn bä lɛ. Kä tuaŋ ɛn jɛn bɛ ɛn mɔ kui̱ warɛgak min ca nööŋ in ca lat. Ɛ warɛgak mɔ kɔn ci nɛ lo̱k kɔn ji̱ cieŋ mɛ cak ɛ reject. Bidun thiat kɛn thiathin tin kɔn lat kɛn mɔ. Ɛ cieŋ gua̱dɛ kɔn ci nɛ go̱r wä nɛn a i̱ wä bä rɔ bä daak dhɔra. Mi wä rɔ daak dhɔra bi gua̱n tɛɛr. Gat i̱ ti kɛl mi gat i̱ ti makɛ gat i̱ ti kɛ part of Juba regime. Kɔn ci nɛy mi lät kɛnɛ ci kɛn bi afur ci nɛy bi afur ciet. Kɔk kɛ na bä kɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn ciötkiɛn kä li̱th mi luɔk na. Dee raan bi raan dee man kɔak kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba thäl kɛ lakin kac kɛn kui̱c kɛn ci kɛn ja̱ŋ ɣät. Ɛn cɛ gɔaa mi tëëk ram mi tëëk mi dee tëëk ɛ thuɔɔl mi dee thiec. Ɛn di bɛ rɛc di yɛ thiec bi puɔɔr. Ka̱n jiɛn. Jɛn mɔ ciötdä cualɛ Pal Kuoth Dɛŋ. Kä cualɛ Gua̱n Nathir. Ɛ jɛn mɔ ni tëëk ram di bɛ thiec ɛn a lar. Ruac cɛ latdɔ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Lar ni yɛ information yɛn tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛ ni liɛŋ. Kɛ information ɛmɛ nɔmɔ ɛ very critical kɛ dhɔran. Kɛ ba kɔn wä da̱k. Kɛ tuaŋ kɔn kɛ.